Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Bunda Hamla yang selalu menyajikan video-video yang berkualitas dan juga informatif yang sangat berguna untuk Anda dalam mengatasi masalah kesehatan menggunakan bahan-bahan herbal. Bagaimana kabar Anda hari ini? Saya harap Anda selalu sehat dan selalu dilimpahi rezeki yang barokah. Dan juga bagi Anda yang baru bergabung dengan channel kami, saya minta dukungannya dengan cara ketik tombol subscribe dan tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, agar Anda selalu mengupdate info-info terbaru dari kami. Sahabat YouTube, di edisi kali ini saya ingin membagikan tips bagaimana cara meredakan batuk dengan menggunakan daun seledri. Daun seledri yang kita ketahui dipakai untuk menambah cita rasa pada masakan, ternyata sangat ampuh untuk meredakan penyakit batuk yang kita derita. Caranya sangat mudah sekali. Anda bisa mengambil satu batang daun seledri, kemudian Anda cuci bersih, lalu Anda rebus bersama dengan 2 gelas air, dan biarkan menyusut sampai tersisa hanya 1 gelas saja. Setelah tersisa hanya 1 gelas, Anda bisa menyaringnya lalu meletakkannya ke gelas bersih. Tunggu sejenak hingga sedikit lebih hangat, barulah bisa langsung Anda konsumsi. Untuk hasil yang maksimal, diharapkan Anda mengkonsumsi rebusan daun seledri ini secara rutin 3 kali sehari, sampai batuk yang Anda derita perlahan-lahan berangsur-angsur membaik. Bagaimana sahabat? Sangat gampang sekali bukan? Oke, sekian dulu video untuk hari ini. Terima kasih atas segala perhatian dan dukungan Anda. Mudah-mudahan bermanfaat dan saya doakan Anda selalu sehat dan selalu diberikan rezeki yang berlimpah. Sampai jumpa di video-video kami selanjutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.